are safe. Modimo hlonofa. Tate le mme. Baba no mama. Ke itse tate wa batswadi ba ntate. Ha ke itse ntate le mme ba ke ba bona fela go di-TikTok. Amen. Ke itse batswadi ba bona. Last year ba mmemile ka rumuwa Botswana. Di se ke leboa Modimo ka lemo. Ke tsena ka hare go mosebetsi. Amen. Ke tlhompha nako ya ntate. Modimo a hlonofa. Ba inkele sefapano maetleng la bona. Ba tle ba shwele dikano. Se ba le khutsong. Ke ntho e tlisitseng. Tate le mme ba sebetsa. Re mo tshimong ya mme Christina. Ke rata batho ba isenang politics mo kerekeng. Modimo a hlonofa. Ha o na le politics a ke itle ko wena because ha ke mo blue and white ya mme Christina gore wena o itse ka tsile jwang ha ke tsile. Modimo a hlonofa. Mara mo na le blue and white ya mme Christina o tla mpona ko teng. Mara ha ka re ke tsena ko blue and white ka o tla re ya sone me ke dina se ke a ile le sefina ke se bile ke a tswa ke ina Amen. ke ka ho today ke bone o tshwanele hore le nna ke tlo hata ke tlo ikupisa dithapelo ka hare ho ha ba bua ba re ke mosebetsi wa batswadi ba bona le nna ke tlo ikupisa dithapelo ka hare ho mosebetsi wa batswadi ba bona ke re Modimo a mme Christina Modimo wa Israele ha o hela ba bangwe ko Deuteronomy 28 a ke nke rera fela ka sala ha ka bona ke rera ka ba ke apere all white ha o binne 181 wa re ke tshwanetsa tsilena ke ona ke khona o tsena ko Deuteronomy 28 Modimo a hlonofa tsone ka re mfile hona ha o ya ko first 10 years o tla bona hala o re bitso ka lebitso la ha Jehova ha o ya ko hodimo it blessings on your obedience ka ba ka hukula puo ya koruna titse shuka makoleni panda mudzimu sine ni do ibe chone bitsina la Jesu it blessings on your obedience asira ha o tseni asithi mangeshekile wa isebeletsa le thuwa ko diteng ka ho ko verse 27 re ke tla otla ka bolwetsi ba bofofo ke tla otla ka bolwetsi ba o fela pele o se tsufela pele ona jwale Amen. Jwale Jehova ko verse 27 re ke tla otla ka bolwetsi ba o fela pele ha fela o sa memele ditaelo tse ko fa tsona ke le Jehova o tlo phupuletsa le mofuta o se buetsa kwa ka dithapelo